Añí onoráre proof di faijjum. Añáttu proof asé. Añár video saiyóre, añárar báiyain ready óiyoré, nizor decólla ham goríbolla bóliyoré ready óiye dé héndilla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorír onorá beggún bála asón. Aziyar video gán bananor moksúd óilde, añárattún Facebook or mazé, TikTok or mazé video bana foredde, zaáte añárar koume yián buzít fare, añára gulamiyotor zindigi haçaidde yiánoré. Zaáte añárar nizor decólla bóliyoré, ham goríbolla bóliyoré ready ó. Zaáte buzít fare añárar koumor uore jihád foros óiye dé yiánoré. Zará niki Facebook or mazé, TikTok or mazé video banon de asón, ARSAr fokkó óiyoré otóba ARSOr fokkó óiyoré, onorár video saiyóre añárar honó báiyain ready ká noór? Onorár video ín endilla ká? Onorár video ín ete attitude ká? Onorár video saiyóre maincóttun yián ká nifrot aiyé? Añí hoóde, honótte añár nizor decólla bóli ham nogoijjúm. Añárattú video bana foredde, añárar koume zaáte yián buzít fare, añárattún hámaka gulamiyotor zindigiré tek goríyoré nizor decólla ham gorá fore. Onorár video saiyóre manúic aró beci nifrot ká goré? Onorá añár boóut age óite video banon, kintu aijjó foijjonto onorá hoói nofaribán dé, onorár video saiyóre añárar honóggua báiyain ready óiye nizor decólla ham goríbolla bóliyoré. Onorá video banon dé, sób somoi nizor koumoré divide goré dé héndilla, nizor koumoré separate goré dé héndilla. Onorár video saiyóre añárar koum honótte unite óibolla ready noó. Añí video banaidde, añárar koum zaáte unite ó, añárar koum zaáte ettefak óiyoré ham goré. Añí onoráre proof di faijjum. Añáttu proof asé. Añár video saiyóre añárar báiyain ready óiyoré nizor decólla ham goríbolla bóliyoré ready óiye dé héndilla. Onoráttu ki proof asé né? Onorár video saiyóre unite óibo duror hotá, bolke dure zagói dé. Añárar koumolla video banaidde, zaáte añárar koum unite ó, ettefak ó. Ziyánoré niki Allah taalaye beci fosón goré. Ettefak ar ettehádor sáte solonnán.